electric routers, diesel engines, lawn mowers, total tool and machineries, chi engine, egatie chi machine chinde chinyinge. Batalira setu kayabo imeyomo chokisi. Aseba alinene kurutinsa mcha kisi kogenda Kisumu. Asama gacho Agusi Plaza, ground floor, room number 6. Wigo, urusege runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo chokisi. Na boku ba kirisi mgwetara stinamba chabo. Gusi Star Shop. Nedu kore gene, asoko gule bintu biko tumeka sige kege tambe. Asiri gulidense. Ajereda. Ndizi TV. Ubwansu. Bwomogusi. Chitariki komicho motenyoka no mwanchu murigirio mwaka w'ekirube na mirongo ebere na inye ensa eyemo ya bono mogoroba litukoria Jumatano tokomera na asembe asekerengagio kwende ngatonyera kubatu kumanya nganyara kobaga gwatika kurwa kete goikira chinga kibune chinyora litukoria lero nigo lyarengerie ngencho kigima gochiase ababwatani bedini yege Islam asabanyara kobaga guchengera litukoria Eid ul Fitri ase imense ya Kenya boigo chinse chesi kobanyara kobaga guchengera litukeri lyo kwende ngabanyara kobaga gukora omotinyubu kwengata orie ore omochenu asbare aselieta Ramadan kubwatana na bariki baito mangana mayomo ncho murigeria na mangatonyere ko batugo kwariganeria kurende litangane pihti katonyore asenchira yobwenge Idul Fitri inamaanisha tutoe zaka. Baigeni na babwatani bedini yege Islamu gochengera litukolia Eid ul Fitri. Watatoka musalia kutoka leo na waende milele. Banyanyimbo kobori bagokoro tukibwa bwango na kobabeka biara baikiranetie egekora kyobo iti asensemo ya Masiga West. Inte amono umwe msewe ichumwodo musike weekly future ndo form ya committee. Committee yogokoro kugayana na goreto botwererwa sensemo ya keroka gocha kemeremo. Ayamana yande amango mwanchumo ligereria ngoko warigana tanyara ko batogo sanga amona ekurumo chakano go ikira omweri nyora bwigono nabuko yabwate gwetera se mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital gwetera YouTube Ndizi TV News na gwetera se website ya www.ndizitv.net Ulitoko batara nara kweneke ngago chere gwetera somonwa we manyererio nhiga kuru kwa Lydia Mose Chinga Kipeta mukira bwigagene tokoba kwenekya buna chibicha monelio kichago chera senchira yobo ikira litera ngoro kwa Josephat Amisi okwarigana mwanchumo tanyara ko batoko sanga amona ekurumo chakano goikera omwerio amaya ensa eyamalitukure Jumatano nikotoko ya chakakuru se county ya Kisii ase ababwatari na begeni bedini yege Islam banyara ko babago sangerekana bonsi ase obwamo ase omosigiti ojami yogotoka sobo katakati mu Chebosongo buna eyire engencho ya bobotambe gochengera elitukolia Eid ul Fitri buna enchira yamo yogokora omotenyi bo kwengata omochenu omotenyi o Ramadan bakora wa amono Sheikh Mohamed Omar Mohamed nigo ababwatani abo banyara ko babako akera ababwatani babongambia mono asokone kinga banyare ko baba kwengata na boigo korokerere chingenjo chingia chinga kicho motenyi oyo onyare ko ba omotambe asebara sekurata yabo nigo banyara ko babako bori abasaya na banyara ko bagwetanga nobo tumeki bwa mariogo yogo tindia buna enchire yemoyo kwegendereria na boigo gwesira asobokoreri bwabo bwakira litu kungago tumanye muri kyo itokorwa se county ya Kisii Mildred Momanyi.
Abaisilamu bonse ensengima nigo rituko ria rero bachengera rituko ria Idul Fitri mega yogokora kwengata asomutinyi omutakatifu Ramadan ase county ya Kisii na baro batati gwa magega ase bayochengera asomusikiti Ojamia Mosque bakoragwa na Sheikh Mohamed Omar uyo oirali bagalia bene na gwakira alambia ase okubalinda omutinyi omugima na boige serikali asokobeka ritukeliga kobelio mutimuko. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ambaye ameweza kutupatia nguvu, afya, uwezo wa kuanza mfungo wa mwezi wa Ramadhani mpaka tumeweza kukamilisha idadi ya siku 30. Hii ni shukrani kubwa na fadhila kubwa tunazirudisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii kweli leo ni siku ya furaha kubwa kwetu sisi na ni siku tukufu kwetu sisi, ni siku ambayo kwamba ni wajibu kwetu sisi kuweza kufurahika kwa siku kama hii, maana ni siku kuu. Ndio maana hata nchi pia huwa inaitambua hii siku kwa kuweza kupeana holiday katika siku kama hii. Boigoni gaboria abarayigusikana na gotiga gocecerania asemega yabo engana yabairege korenta liberera asamatko amagega. Hususa kwanza kwa viongozi, na hii ni nasaha kwa viongozi wote katika hii nchi, si hapa Kisii peke yake. Kwanza sisi tushaona hapa kwetu Kisii ile athari ya cheche za maneno makali ambayo kwamba tumeweza kushuhudia katika masiku ya nyuma. Nasaha ambayo kwamba nimeenda kupeana, sisi ni jamii moja. Sisi ni jamii moja. Kwa nini jamii moja tufarikiane? Ni jambo muhimu kwa hawa viongozi wetu wote kwa jumla, kila mmoja kuweza kumheshimu mwenzake juu ya cheo ambacho kwamba alicho nacho. Abasaye bonsi nigo babuligwe wesonania asedini na kumumanya ala ikiagera nabo babwate egesaku kyamambya nabo igo kwerusanania asa mariogo yogotindia. Lakini vijana ndio mategemeo makubwa katika maisha. Wao ndio kila kitu. Wao ndio kila kitu, sababu ni nguvu ambao kwamba zinazoinukia. Lakini angalia vile vijana wanavyoharibika: ulevi, pombe, bangi, miadharati, tabia mbovu ambazo kwamba haziridhishi. Kwa hivyo ni juu ya wazazi kwanza. Wazazi ndio walezi na waelewe ya kuwa kila mzazi katika kile ambacho kwamba alichokizaa, yani watoto wake, atasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuulizwa, huyu mtoto uliyemzaa tuliyekupa ni zawadi na hiba, umemlea namna gani? Kwa sababu inatakikana ampatie mwelekeo mzuri, malezi mema. Wa dini ambao kwamba inamuongoza mtoto katika tabia ambazo kwamba ni chafu, mbovu ambazo hazidhirishi. Kila mfumo wa dini unamuongoza kijana barobaro katika mfumo ambao kwamba ni mzuri. Kwa hivyo vijana wetu warudi katika mfumo wa kumuogopa Mwenyezi Mungu. Watakapomwogopa Mwenyezi Mungu, basi hata maisha yao ya mbeleni yatakuwa ni mema. Sechinga kiecho ni Sheikh abolia abakristo bonsi amona abaisilamu wanchana na kubwatirana ase okorenta na kugendereria amagenderero imeye kaunti ya Kisii na Kenya yonsi. Ningependa kuzungumza ya kuwa sisi sote hapa katika kaunti yetu ya Kisii tuweze kupendana, tushikane, tushirikiane, si Waislamu wala Wakristo wala wengineo, bali kila mmoja tukae tuangalie ile misingi ambayo kwamba haiwezi kutupeleka sisi katika kugombana na kupoteza amani ya kaunti yetu ya Kisii. Gulipotelia Egetaseni Kiandizi TV, Elitaliane Mildred Mumanyi. Biamono moriki oito Mildred Mumanyi soroboti urwa senchira yobo ikirana kwa niaba Egetaseni Kiandizi TV na into batani bonsi vedini yege Islamu tuwabagane irieli tukorigia lia Idul Fitri toende ime kaunti ya Nyamira nene kuruase ward area ya Nyansiongo ni gobono omo oyokorwanira ekirogo kyobwe msibe ward eyokorwase ekiama kelia kya UDA Ayubu Tumbo anyale koba konyora ogosira okonene kurwa ase oboteneri bwe kiama ekiyimagega yere konyara kobaga kwegwa obosoku asomusangrekano yomo nyale tokobo kenekiwa ase county ya Kisii aseboigo abo bisaba banyara koba kurwa ase kiama ekya UDA
nabo kulia ira yabo ngamba chikoba kwenekia sobo cholio bokebura chikoba korekana nigo banyare koba ba koenana ogosira kwabere na kwenekia bunanere ora chikoba kwimukia ebendere ya obocholio bu anene ase award eyoba okwana nigo boigo anene tumba nyare koba koboria serikali nyare koba gosika mutwe na kwenekia bunanyare koba korosia ikombekelie kyobocholi ne chimbebe IBC buna enchire yemo yokwenekia buno bocholi bwanyare koba korwa sobwanga buna enchire yemo yokwenekelia abamenyi be ward ye Nyansiongo amagendro buna gutumanyo muri kito korwa se county Nyamira Polkapokara chingaki abamenye kurwase ward ya Nyansiongo bagendrete kwanya litukone tariki bene yora bekukerario engaki baragenda sobochero bokebo kumuchora omwensi kurwase rogongoriga elio hanyara ko bagagosuguma mutwe magendro kurwase chinseme chiga nigo oyotonete keroge kiona nene oyo boigore neganga yo gukeboria gwetera setigiti ya chama ya UDA asedeta Ayubu Tumbo abeire oyo wango monoko seseni wamo na barai bekiama kia UDM toitabire Ayubu oyo wegetase chabisi kinene chekiama kia UDA amatukama kaitire nigo lituko lya ranyara ko bagakwira na ingasobo asaliganiwa monerombe y'abantu kurwase ward ya Nyansiongo abo bagokere gitambukiro gikiama kia UDA kirira sogusira abasabake abo barekerokere ryo gukina korunse gucigoro yani bottom up kuba no moko munene muno kanyari report ye umwana yone muchukuru yone anyore kirwe kiga nene ranyara ko tokonya indu tweka nakonya abantu baito bonsi umwana ono yoito naendegeze konyore shidagaiga yutoiranire magasa maenderero kulingana muna bamenya bagakura chinseme chiganiko bagente ko bagwetere mechande mengasa matukayiga enyorekane bunamba bwati mwemsi okubatenendera nabo igo niko bagente ko bagwetere mechande menge ase amagendero araterire buna bakwerera tubwati no mpara tubwati mwemsi mechande ikire igaba murabone tokore tubwati gasi tole nini ande wate bukonyi mbuyo anyway abantu abange tosomete kenyoroga muno mune vijana ntoranyora murai oyore oranyare guturika chigasi mutarenge gwanja tungane tomumuroye keroge keiga muno twatoreira mabira toire ticket gochaga egere tunyare kuriku chigasi na intutorekane esa mutukari mutu nigo omusangerekano yoiga oikeranwa munabasae abagatu nabalia babwate myaka je gatwa bwa sobo mu bamuzeseni Ayubu na kulia iranga mbatunyara kwa bakomoko boka sobo chiro boboke asibego baganire kyombe kya IBC kwango yiga bunenchire ya moyo ko batole kurwa seme chande yo bagendeta ko bagwetera na intunto bwato moyo aire go jaga ko gera kiara chirisiko enga kientambe na intunto kitegente kigeza ngega sega iga nere toroche uranyare abayiboli baye Ayubu nabarabumbatira magega abo bakira ngambiye mono guchase kyama kya UDA nabego kubabole bamenye kurasa nsamo che ward ya Nyansiongo kumwoko boko chinga kichikura kiranyare ko bahachikorarirwa bene mwana galenge safari oikira iga na go kinga machire kumukwani tsabe nga segia ko ganda kuchibosio sae nabo tigabe competition ingia na go kire mono mwaikire ga senka yaitu naende wana ongo sabanga nyasaye mwensi pi abamwaikire ga se kiwande kekya umucyoyo tumba kamuranje muira na magega suki omwana ya Ayubu mosuki kapisa bana no mugambyo ino mubwata mumanyete Ayubu nerani gatebere ni garat kunyara ko bagagotenena wekirano elyo gosira abamenye kurasa nseme kiga samagendero asagia kire kyama kya UDA ngambuye munase gitambukire kyo nabo igo kulia iranga na kunyara ko bagakwene kibuna obekira bantamo elyo gogesire kyama kya UDA ekyo gikoragwa muno murayigwe nsomuske William Samoe Ruto mombwatesi tosugume gwiripare yamo oika mombe ke ase county assembly ya Nyamira mbakorere gasi buno mwano ino mbaretera magendera gocha ase ward ya ito tinko ba selective gochie nsemende yonsi teko baboigo ingo reporter getaseni kya wanje tekia Ndizi TV kurwase ward ya Nyansiongo yego tokeme ye ebunge ya borabu me county ya Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp okara
Mbiomono muliki wito Paul Kapo Karasoro botirwa senchira yobo ikrano imeye kaunti ya Kisii nigo omusacho b'emyaka ya igatua litkolera nyarakobaga kweruta egesima ime asekenyero kia munchiri egegotoka nsemo ya kanunda bomwatara ime ya allocation ya Iranda kubwatekana na omokonyi bomugambi korwase ekenyoro ekyo Richard Nyaoso niganyarakobaga kwenekia egekora ekyo aseboigo abamenyi bensemeyo anene ya matetaranyara koba ge komanye gikirete amakweri ya omusacha oyo kweruta ime ya egesima ime nigo iki yeirera boigo botenerwe kaunti ya Kisii anene nsemo area korwania emebasokana wekerana senseme yo asenchire yemo yo konyara koba ge komorusia nyagusira sigesime gikyarengi getambe chinka kiyo mobero nyara kobo kwirwa sengendu ya Kisii Teaching and Referral ngagotomanyo morikyo ito Dipon Asanya. Amagombo na majanda ni gabwata inse miyekenyeru kia munchiri kanunda bomatara asomo sacho yomo bwe myaka yegatwa asileta Abel Nyakundi Maroko atoka kakwete imeje gesima igona abano muchane mambia lero kenanyole siminga mumura bwe kenyeru kiane ayo moko Abel Maroko ogura segesima taikororo narangiria basigari abantu bekenyero mbacha tonyora maino ale gesima ime na ende buna menyete bye konya batana muntu ni nyomba ntoko manyanki yabete because igente kyabete botuko twachiko gwe bikuro bono mambia kyarangina nena rwate nari nyomba bono twakuminga kinga kimana tukwete gesima ime ekyara nyono mongina tamenyetiga igakitira abana enka ya ne yendo muamata engane ye yato situire bono mambia ekere twabukire twanyorere bikuro ntu twabuga no mongina bwenke yoro murwaire mongina bwenke ni garo murwaire side muna bono igatari kwenyara musubati umwabore mbari ense mogaiga ni gasire tendera ari kurusi mochari bono ntwamangane twabuga ngana arayo bono twachire kuminyoka gocha twanyore no mongwano obwerutirege simaime mongwano ye story ne ringa mukaye yakunganya na ndo irano nganyo oirana paka abana bone barese esengina bono tware kubori abana basubati bagerira abamura abange bagwehita kusaba gaka ngaki yara ko babuya abana basubati enka yaye karororo ba ogambwa stinse amochonsi ibere watakana nebikora byogweita asebinyoro aho anene guchya saba sacha nigaba amate babere bakogikiria ebikora bunebyo nakobori abayiboli gokwana n'abana babo kerokendekero babwatengusanano bone kekiagerire umumuro yese sauri yamangana mange no mwana wene akore kyeire tuchusi nchusi yaire tutara kore meti ino ene bere bono mumuroye yago korengeri abana baye orengeri umurugyoye bono nabe korekananga iye mogeta akabwata kerute egesima se sauri yoboro igon kobori amate na abaturigireti ase TV andi TV kamora ancha bangina semi abana baino abagaka semi abana baino tigakwerute egesima eitari yaroshuru isho tonyore nchira yogo kanya abana baito no hano mukungu gachire soba tokoriyo mukungu nde baikire baburirwa basacha watakana no moichano monene ora senkeywe asogotwara matangara kabere nigobono family yo muga Kamaroko baburiwe ko babatwareru chinga kechiga bagenderete no kolera family yo no mochando monene ekyera ntokata jithinga ko ande ko mano tukutandike gesima ime God ikabona magombo tubata manene sana so ngusaba abantu ba minto nonekero bwate problem togo take step ne wate mo consult because koita tele solution igo na sabire family watu arba toereru ito kumanye kosi ya makweli aya eki ombegetenerete emibasakano emeye county ya Kisii kimanyikante na disaster management igo bayikira na sense meywe na kwana no mubiro yiguchesa banyanyimbo go ikigwa senkendu ya Kisii Teaching and Referral Wachilia. Ginko ripoteria egetaseni kia Ndizi TV korua sekenyoro kia muonchiri gegotoka ime ya kanunda bo mataraisa blockation ya Iranda ime ye bunge ya kitutu chache South eletaliane Dipon Asanya
Biamono omuriki oito dipo na sanya soroboti urwa senchira yobo ikirano imeye constituency ya bobasi anene kurwase ward ya Masige West magega ya makweli yobo tutukanu kunyara kwa kwenekiwa asenseme yo mosaria imeye ward yo ya Masige West anaboigo kwirira omwana enyaruka weme aka 15 gotigerwa chingoma chintindi nigoli tukolero mo MCW ward yo ya Masige West Jacob bagakanyara kwa gakorigania omo sangerekano yunyara kwa bakoleta amababwata ni bonsi boborendi gati yabo omo DCC onyamache naboigo abagambi na abanyanyimbo bensemo eyubunenchirayemo yokoligia amachibu yomochando boborendi oyunyare kwa bagakwenekiwa asensemo eyogago kwana nigo jako bagakanyare kwa bagakoboria ebitengo biri boborendi binyare kwa bigo chaka anene obotukibwa bwango kegima eliko babeka biara abakagero na bali boigo banyara kwa bakobaterani wasege kora ekia kyoboso kugatia bamenyi bensemo eyo ya Masige West boigo nigo banyara kwa bakoboria serikali anene wizara yoborendi boime inyare kwa bagakora maonchorero na kubanganya egatia abanyanyimbo abo bagenda kwa bakora rere mirimo yabo anene asensemo eyo bunagotomanya umurikyo ito job maangi Urwaso bware nige kenyoro kya musali agigotoka ime ward ya Masige West ebunge ya bobasi county ya Kisii gekorokana koba egetwereru kolende ekarutwikirana asensemeyo nigo twanyora abamenyi bensemeyo bale nobororo obonene kubwatekana no komentekano kwebikoro byobusaria bila walipomwona mzee tena nilisikia akitamka Nchukuru Mogende amekufa kwa kitanda. Kolende egekorogyo goito ku mwana oyomo umunyaruka naboyo gotigirwa chingoma cyo yubaraire nero umunyaruka niyo kyabiri gotigera abamenyi benseme yunobororo obonene na mayanda kagurura saro ni gochero tukanya saro ni aramanyinguka maisa ya bimbete nko bagonte nganta mache tumo bangusire nkonyole patient iri yalinge nyomba igera mache aramanyinguka nkanyetiga gabo Kero twabato gusanga nenka yo mwana oyo beteka gusiria obugima bwaye asenchira yobotutukano nigo bahorokya oguichana okonene asebasaba serikali gukora obutuki bwaime linde kene kumanyekana igoro yengane yo ikiagara serikali yero ya security teyo pinonyanake yantuwari saba security eve tightened korua totebe korua account mpaka nsaiga somwa mwananchi ulio community policing pia inakuwa nakale awaendi pamoja na chiefs enganairira omo MCA we wodi Masige West Jacob Bagaka kwaligania egeikaro gyo kuligia koretsa omorembe nabo yokumanya ase obokungubore asensemo elia yoborindi ayo mwana wako kama mtoto hapa anasalala na afe siku ya leo tumefika hapa hatuna raha yoyote sababu wiki hii askari wetu walikuwa hapa Mosaria just 20 meters away from the scene of crime. Liberera nigo lya baligo tira chinga kia bamenyi bensemeyo bakora unomo MCA we wodi ya Masige West Jacob Bagaka bagania abanyanyimbo kurwa ase omusangirekano yo elinde babakosanga igoro ya makongo bagwetera sisi kwa heshima kubwa na hosi bidini marafiki zangu hatuna ubaya wowote naomba tu wasonge pande hii sisi kwa heshima kubwa na hosi bidini marafiki zangu hatuna ubaya wowote naomba tu wasonge kidogo ili wananchi waweze kupata nafasi ya kuongea ensemo yaye omu MCA we wodi eyo nasaba abanyanyimba bukunganywa abagambi n'abakonyi babo okora omeremo buna ebwenerete afisa wametoka kwa uwanja mahali kuna mkutano lakini watatoka Mosaria kutoka leo na waende milele. Number 1 kuna mtoto ameaga na mwingine hapo hospitali tunataka investigations ifanywe kwa haraka wanyo mwanogo for some reason wachagire kwenye banki omwanogo osiri usalama egati okumnyoka gai mitabo tuko ase njokuro ne bantu naye muisonde wasimambiende naye nagoite onye toko mukwana omukonyi wo mu county commissioner bwensemo eyo narwa ira guchikwene kibuna obo tukingo chigokorubole inde komanya ekene igoro yenganeye abo gukorwa eira buna obolendi mbo chigotingirwa asensemeyo wakubwa na mefaulu tuko na hakika atafanya hii ya Sharon
And the 2 suspects we have, uchunguzi ikiisha watapelekwa kotini na watastakiwa. Kuanzia leo tutatengeneza timu ya kufanya patrol kutoka Nyamachi. Tutakuja tufanye baraza ya kuteua community policy. Alafu tutoe wale waovu. Ense motore negetuo ky'abanyanyimbo inse y'ekimita 50 kurwa segekole kikyobusali kyabeteke koba asebona omenyi bense mebabirwa gusaba obutugi bwime gokorwa linde komanya ekeni gorengane nabakagiro kwirirwa egetambokerio egetindi kuginko reporteria Ndizi TV Job Maangi. Yemono muliki oito Job Maangi omwancho morigera roboti ororo e Job Maangi no togo ya kromosmari amaya ensa eyamo yabona mugoroba kurenda Maangi togenda tokoba to kwariganira kurwa semesa ya ito yamaya gati yabo echinchoke go sagana aneneke banda kyo monchoria oyomo ase chiro yasuneka omugoroba obono engana boigo yanyale ko bagekoreta obwoba no bututukanu gati abonchoreria ase ensemo eyo yonse omwancho morigera ngomera tora munae chisesa tuchabona mugoroba unyare ko bagingo komanya ayo amona yanda mange ngana to koping kwariganiria emaragoba ya bono nyara ko baga kwene kiabuna chibicha amonerio gichago chira senchira yobo ikerano nigo akoro kwa Petra Mukira Tobatara na monere Lydia Mosekwene kiabuna gochere gwetera somonwa bwebi manyere literane kwa Joseph Tamisi kukuganiria oborigerio bya bwemeroberio hime ya Ndizi TV na boigonyoranga chisa sato dochiko batoko sanga amonere omo sheikh ose omo teneri bomo sigiti ojamia obakatikati bomo chie obosongo yokoro kwa nere Mohamed Omar Mohamed chingatera chiko batoko kwanera anene igoro ya manka ya ringeteri tkolia lero asaba bwatani bedini yege Islamu baranya koba usabanyara koba bago chengira nako kaniro burigerio byatomera namunaye chisa sato echabona botuko